Puilano lamsogo bayapsongno haino hai tinini ani kwtal video o. Hwnkha hwnkhe bayapsong khoroksa bwrwi rwng porina hwnwi nok bara tongwi tongmani. Phiyaba tamo wngkha, bo saichungno bara tongo. Hwnkha hwnkhe aboni ulo khoroknwi chwla o bwrwini barao phaiwi chuwak nwng phaio bayapsong. Hwnkhe abo salsa ya salnwi ya kwbangma sal romwino borok abo hai khe tonglaio, chalaio khaino nwnglaio, abo hai khe tongo bayapsong. Hwnkhe video tamo saka norok nai naidi puila. হ্যাঁ? তোর নাম কি? বাবার নাম কি? কি করস তুই? পড়ে। কোন ক্লাসে? 10। 10-এ পড়ে সেটা এইভাবে দিন দুপুরে তোমার মদের আসর এবং মেয়ে সংক্রান্ত ইয়েতে মেয়েও আসেনি তোর সঙ্গে? কোনো মেয়ে আছে? আছে। কই মেয়েটা কই? এইদিকে। মেয়েটা খাইছে? না, এটা আমরা খাইছি না তো। কে খাইছে? এটা কে খাইছে? জানি না। কি জানি না? এটা কে খাইছে আমি জানি না তো। তো তোরা এখানে বসে ছিলি না খাইলে? তোরা এই বাড়ি থেকে ভাড়া থাকোস? হ্যাঁ? এই ঘরে ভাড়া থাকোস? ভাড়া? আমি থাকি না। কে থাকে? মেয়েটা। মেয়েটার ঘরে আইসস না? Hwnkha hwnkhe bayapsong norok nugwi mankha na khoroknwi chwla tongo tei khoroksa hwnkhe bwrwi. Phiyaba borok tamo wngkha, borok khoroksa o bwrwi hwnkha hwnkhe porina hwnwi thangmani, porina hwnwi thangwi nok bara tongo bayapsong. Nok bara tongwi tamo wngkha chwlarok bini dol khoroknwi tongo, borok phaikha chuwak nwngna hinwi. Hwnkha hinkhe tamo wngkha, amoni ulo manjakha. A gana gunini bororok bai manjakha, phiyaba salsa salnwi ya kwbangma sal obo hai kheno phaiwi nwngo chao tongo, abo hai khe tongmang tongmangno kami amchaini bororok mokol gwdaljakliya, tamoni bagwi tomung sitra, borokni abo tomung sitrarok soloi mano tei kubuni bororok swrwngwi mano. Aboni bagwi borokno complain rikha police rokno, complain riwi tamo khaijakha, aphuru romwi rohorjakha. Romwi rohorjakha hinkhe belai kheno lachima singcha, hinkhe norok aro swngjakma bo nukkhna borok swngjakmani. O chwla khoroknwi borok poriwi tongo class 10 o. Hinkhe bwrwi bo poriwi tongo. Hinkhe tamo wnglaikha aphuru hwnkha hinkhe borok tinjonano romjakha tei police camp o rohorjakha bayapsong. Hwnkha hinkhe buma bupha bwswk kosto khlaiwi bongno rang puisa khibiwi ba bwsa ba kaham khe poriwi siwi kolok kotor wngdi hinwi bara nok bara riwi poriwi tongmani bayapsong. Tamo wngkha bwsarok hwnkha hinkhe khasiya, tomung sitra, abo hai khe tongthokni bagwi se borok porina hinwi thango bayapsong. Hwnkhe obo hai rokno korni khikorok mo siniya khai tongmano chao, tamo hwnkha hinkhe borokni sago rang khibi tamo lab tong, kunu mungsa phano manya. Borokno jesa khe phano khlaisa thung hwnwi tonwi rwmano chao bayapsong. Abo hai khasiya bororokno. Borok teibo se Tiprasa rokno mwkhang sokro-o tei Tripura haste no bo tola swklwk rere tei bosong no bo man soman komi rwo tei kotor wngwi tongmano chikon khlaina naio bayapsong. Borok abo hai khe social media o viral wng tongmano borok last lachiya borok. Lachiya khlai se bwskango nukhuna kok sai tongmani. Bangla mantwi manya twi khe Bangla bo abo bini abo kunu sari gama kwrwi. Tabuk apsa kwlwi dud chanai rok bai kok sama hai sing tong chwng bayapsong. Nang nungya phaltu abo hai wngna khai borok rwng bai bayapsong abo hwnkha hinkhe bongni thani phaltu mamang. Ebeno thapra rima kaisa o se rwngo. Batpar se tok. Khali bongni amtwi mamang sal phai din sal din phai khe abo hai mang. Tongthok simi tei kunu ya buma buphano Da bai tana naio, ruwa bai tana naio. Abo hai khlaiwi rang tunai borokno, drug chana bagwi rang sanai borokno, bayapsong. Obo hai bororokno. Last o hwnkha hwnkhe buma buphano direct totra dabogwi tani bwtharsio omo hai bororokno. Hwnkhe obo hai rok se chaba, obo hai rok belai kheno chaya. Tamo hwnkha hwnkhe nwng nini sak sorino kaham toniwi buma buphano naikol di, care khai di, buma buphano help khai di, chuba di. Abo hai khlai khe se buma bupha rok bo kolok kotor kanani tei nwng bo kuchuk. Buma bupha kuchuk kaima kha hwnkhe se nwng kuchuk kaima nani. Buma bupha tola se hwnkhe nwng bahai khe kuchuk kanai. Sabo nono pori rinai rang se baiwi hwnkhe nwng bahai kuchuk kanai sa. Abono chwng saimanani nango. Puila buma buphano se chwng sak sori kaham toniwi kuchuk karna nango. Er pore se bwsa, bwsa saba buma bupha hwnkhe se bwsa phaio bayapsong. Hwnkha hwnkhe norok buji mankha hwnwi kha khlaio bayapsong. Tini ni phaltu, phaltu bwrwi khoroksa tongo tei khoroknwi tongo chwla. Hwnkhe norok nugwi mankha na lachia khlaiwi. Aboni bara ha saka tei lachima singcha kwrwi. Aro direct real o bo chuwak rok tei glass rogo lujak nukha na. Agini, agini siri siti ni buri bura rok nwnglaima hai khe nwnglai tongo bayapsong. Hwnkhe norok buji mankha hwnwi kha khlaio tini ni video bayapsong. Hwnkhe video no puila simi paithak jora naitongma no belai belai kheno hambai. Hwnkhe tini ni video aswk twi no.